tin vuelo directo cu China. Dus e vuelonan, persona cu bin cu ta origina for di China, nan ta pasa via un gateway. Y den e caso cu nan a sali for di China, manera cu colega a bisa, nan di un area cu no ta identifica cu tin e peliger di virus cu nan. Los esey, China mes ta bezig cu diferente pasonan, caminda cu nan ta hasi spot checks y control nan prome cu e persona abandona e pais. Nos a comprende tambe di e diensten concerniente na Hulanda, cu e persona aki tambe na Hulanda tambe nan hasi spot check, dus nos no ta anticipando cu personanan, dus by the way, cu paspoort hulandes, cu ta biba residencia aki na Aruba, cu ta regresando na pais, cu nan lo ta den risicogroep aki. No obstante esey, conseheronan awe a dicidi di bin cu un procedura cu lo bay sigui awor implementa pa e proximo siman, caminda cu lo hasi un tipo di control pa e persona aki tambe y otro residente. Mi kier pone tambe den perspectiva, pa por viaha como turista for di China, den caso cu nan atrobe ta residentenan ta regresando na pais cu paspoort hulandes, pero ban bota nos pone den perspectiva un rato: si personanan cu bin di China, pa cuminsa, lo ban di un visa. Nos a delibera awor cu ATA ta un average di 30 persona mas o menos sa bin pa luna for di China bishita Aruba como turista. Dus los esey, manera cu prensa sa, medionan sa, pueblo di Aruba sa, entre tanto, mayoria di carriernan cu ta bula frecuenta China cu lijn vluchten, dus vuelonan diario pa China, mayoria di nan a limita nan vuelonan tambe. Merca tambe a bin cu un tipo di travel restrictions, dus restriccion pa viaha for di China. Nos ta evaluando kico nos ta bay haci, mas nos a emiti un comunicado cu nos ta evaluando a base di conseho cu nos a haya un medida di articulo 7, inciso 3 di toelatingsbesluit cu den pasado a yega emiti ora di caso similar, di virus similar cu a yega cu mundo awor confronta cu ne, y esey ta un paso logico. Nos ta reevaluando awor sobre corectamente expertonan a avisa nos, mustra nos riba incubatietijd. Sin embargo, e motibo pa nos evalua ainda ta cu miho bo ta tin un spot check, anto cu spot check den spot check na kisas door incubatietijd bo no ta haya tur e personanan, pero at least bo ta bin cu un tipo di restriccion, mescos cu Merca bin cu diferente restriccion, cu tin excepcion, pero en todo caso bo ta evalua, detecta. Pero en todo caso, door di cu nos a haya diferente conseho di expertonan cu esaki kisas no ta e miho paso, cu weliswaar el a tuma den pasado na diferente cu diferente virus similar cu lo e ta e paso prome pa tuma, nos ta bay reevalua, pero mi ta kere cu poniendo tur den perspectiva cu e pasonan cu awor nan colega a anuncia y tambe mirando cu e cantidad di personanan, mirando cu ta 30 average ta bini normalmente pa Aruba, e vuelonan mundialmente for di China awor restringi, no tin ningun vuelo directo for di China, otro paisnan caminda cu nan pasa pa transito tambe ta teniendo control, China mes ta teniendo su control, y nos tin indicacion cu tin persona ta bini for di areanan cu ta awor cu nan bou cuarentena, den cuarentena, cu mi ta kere cu e risico pa Aruba ta keda hopi mitiga. No obstante, nos ta keda, claro, hopi vigilante, pasobra awor cu nan ta algo cu World Health Organization a dus a escala na un nivel mas halto y seguramente nos como isla turistico lo keda monitorea esaki di hopi di cerca, pero nos kier pa prome tur cos como gobierno pa nos restaura y garantisa cu no mester bay over na panico, cu nos tin e situacion bou control.